Rumah Panjai Kitai. Tabi bala mayuh nyalai ka sekali tu kitai begulai baru ninga ka tampung cherita chemegi tu ba tusun ti ketujuh. Nyadi minggu nyin tadi ba tusun ti keenam deh kita udah ninga ka cherita tu dilengka ka ba senentang berinau. Aya iya mutik enggau ibu iya santih ke nyau sama ka ninuk kediri udah bekau berinau ke ngunsut aya iya mutik nya ngena ubat enda besalah enggau ubat enda madai. Ubat dua bengkah nya tadi endang ubat mutik uhh empu. Tang meh lama enda kala pansut ari sarang ubat iya laban iya enda kala deka enda. Nyau bekulat ku jerita gamal ubat dua iti nya tadi. Pia mega lebuh ke nepu ubat nya baru ngagai tachu nyur ke alai mutik nyimpan ubat nya tadi dia berinau. Tepeda ku utai tak bisi cheli-cheli ba tachu nya. Utai ke cheli-cheli nya batu kirai mesai leka jagung. Mutik seruai bini iya madah kediri nadai kala meda batu nya ngelama tu. Laban ubat dalam uhh tachu nya tadi sigi lama nadai kala dep pansut. Meda baka nya dia deh berinau lalu nyimpan nya ngagai tachu nyuar nya baru begulai enggau ubat bukai ke endang bisi dalam nya. Nama deh udah nya tadi tinduk sida iya malam nya kira ku mas iya meh pengelama sida ke udah tinduk dia berinau lalu bisi mimpi baru betemu enggau ini tuai. Iya ke udah meri iya mandi dulu agi ari nya. Ini tuai nya tadi lalu bejaku baru enggau berinau. Dia menua diau tu inau begulai enggau iya di mutik seduai ibu di santih. Seduai nya ukai orang bukai enggau aku. Apai mutik nya baru sekali betunggal enggau aku lalu bini iya nya enda indu kita di menua din. Seduai iya ukai nadai anak bisi tang meh nyau belelang ngagai menua bukai ninggal ke seduai iya enda kala pulai ke menua. Nuan meh uchu berinau ngibun seduai nya dulu. Udah nuan nya bisi bilik ke meruan ila. Nuan tau ngambi seduai iya begulai enggau nuan. Seduai iya enda ngelala sapa nuan ke diatu. Nyau udah tu ila nemu meh seduai iya sapa nuan. Nyadi tanggui ke tinggal ke aku ke nuan nya beri. Ti ibu dek santih ngambi bisi dikena iya turun da tanah. Ti iya ngena tanggui nya belama lebuh iya kerja gawa di tanah iya sigi enda nemu sakit uchu laban tanggui nya ngelindung iya ari semua utai jai ke deka ngachau iya. Pia mega tungkat ke tinggal kaku nya beri kaya di mutik. Ngambi ke bisi dikena iya bejalai. Asal iya bepegai ba tungkat nya, iya sigi enda mudah terap, enda mudah rebah lalu iya pan berasai lantang belama, berasai kering baka orang ke baru berangkat bujang. Aya deh mutik berengkah ari pegila iya dapat bejalai gerai baka selama tu laban ubat enda madai enggau ubat enda besalah ke nusut nuan nya endang amat bisa. Nyadi batu ke dipeda nuan cheli-cheli nya uchu nya batu nya pematak pengeraja. Simpan manah ke nya uchu laban ti iya lenyau aku enda meri dia agi. Sagi nuan deka kereja ngulihka pengeraja enggau pengaya utai sigi ulih deh magang. Naka tu dulu aku berandau nuan uchu inau ila lusa ku ngabah deh baru ka. Ingat ne nuan anang masuk ka baju ubah lusu deh agi. Mimit nuan ilap lalu deka mulai kediri baru ngagai temawai lama nuan. Nuan enda ulih agi angkat ah. Madu nuan malik ke belakang ba pengidup nuan. Bejalai ke menua berari. Bah mupuk dulu aku tau. Pia ku ini tuai nya tadi bejaku enggau berinau dalam mimpi iya. Aaa udah nya berinau pelalu dani laban iya ke nyau ninga ukui ke benama Chapan tadi. Nyau munyi ngar orang deruai. Iya lalu angkat lalu pansut. Iya lalu ngerara Chapan enda ngasuh iya munyi agi. Dia berinau lalu jengau-jengau merening utai ari mua empelua. Mua uhh pelabuh aya iya mutik nya tadi. Ari maya nya benung terang bendar utai da luar terang sebelah tengah laman. Lebuh iya merening keluar dia iya meda mayuh amat orang nyau bekejeluh sebelah tengah laman. Peda iya orang nya tadi tak bebiak magang bengepan manah. Lama berinau beratika sida nya laban iya enda nemu nama pengawa sida nya mayuh amat dia. Bisi nya nurun ke baruh meh nya bisi nya niki meh kedua bisi ke keda nya tadi nyu bediri semak pelabuh aya iya mutik dia. Sida nya tadi ke dengar chapan nya deh. Asai ke irau asai ke enda gati berinau meda sida nya. Kebuah iya enda irau laban sida nya tak tubuh murus. Nadai bebaika senyata. Nya alai dalam runding iya sida nya ukai orang jai. Tang iya bisi irau mimit laban sida nya bangan mayuh. Nyau bekesinau ba tengah laman dia tadi. Nurun niki tangga sida nya ama nurun ama niki meh kedua nya tadi. Nadai entu beri berandau ika pangan diri bisi kedumu-kedumu enda entu dinga jaku. Berinau enda tentu tinduk lebuh gali deruai nya tadi laban chapan ke selalu nyala sereta ngengar orang ke bediri di sebelah kaki tangga pelabuh mutik nya tadi. Bala sida ke semampai nedinga beri uhh berinau belama. Laban kekadang sida nya bisi deh dinga iya bekedumu kedumu berandau enggau pangan diri. Tang utai ke disebut nya tadi enda terang deh dinga nyau ka tetampak tanah baru sida nya tadi nadai deh dinga uhh berinau agi. Diatu kitai ngenang tudah mutik malam nya amat bisi belinsur nyamai. Patung iya ke pangka ba urat kayu lemai kemari. Nyau semak dini hari dia iya tak ngasai ke patung iya nya tadi nyau nyudah pulai asai selama sepi iya. Bini iya Santih sigi lama udah angkat berapi. Lebuh Santih meda iya tadi tak nadai nama-nama lebuh ke bejalai dia Santih lalu nanya iya. Nai nama nadai pedih agi patung andi pia ku Santih nanya laki iya. Asai tu asai ke nyamai endar meh tu. Arap ke nya lalu gerai meh udah ke runsut igat berinau lemai kemari pia ku mutik. Seduai lalu sama merening ngagai endur berinau ke tinduk malam nya. Peda berinau tu nadai ayan dia agi. Tumu amat igat nyangkat pagi tu pia ku mutik. Ni nemu kan ne ngayap kini pia ku Santih. Mutik enda munyi iya lalu madah kediri deka pansut keruai nganti. Utai ke dipanduk bini iya mansau. Iya memutik nukang ke pintu peda iya berinau sigi udah dedugau duduk deruai. Apo tumu amat diangkat anak nama bisi mindah demalam pia ku aya iya mutik sambil ketawa merening agi berinau. Eh dini bisi mindah iya. Ukai baka aku tu ke nemu sapa ke teruju ditu. Nalah te nyau orang rigau da peda orang. Lagi malu amat ti te nadai indu dara ba bilik ke tama. Pia ku tudah berinau nyaut aya iya mutik. Dai ba rumah datas nya nya. Enda nemu salah enti tama bilik nya dia tak bisi indu dara meh megang nya ba tiang bilik. Bajik tau ke enda enda meh aku nemu. Tang bisi magang sai sepi aku anak nya dah bilik orang ke nempu. Iya ke numpu bilik kitai tu bisi meh indu dara anak. Masih peda ku gamal. Anak aya da besi nya. Iya ga burak tang anak anak dara kami da menua tu dini ga telaban kenu chemegi. Nya amat bajik anak petunggal aku nya anak. Keba ku sida ke di rumah dia. Tanda ngelaung malam orang ngayap ngagai iya anak. Pia ku mutik deh tau meh. Ngabas iya ti bisi ti nadai salah nyadi di bujang iya dara pia ku mutik madah ke berindau ai. Indai iya ke benama Lemuni nya baru sekali tunggal enggau aku nya ne. Ku mutik madah ke berindau. Eh malu endar aku tu enggau ira begau aya. Udah gamal tu nandu menuku baka orang lagi kada enda da kumbai orang baka ukui tesat minta tupi aku. Ti aku temu orang ukai kita da menua tu pia ku bidinau eee enda iya pia baka nya neh. Nya mayuh orang udah ngayap ngagai iya. Ukai ira tuah pelawa ku nya kana ne bisi ribu. Nadai meh nya kami menua ditu magang. Kada ne mayuh agi sida nya orang datai orang sangkai orang rayar orang kampar nya nya. Ni nemu muka utai ta au manah kini nuntung kini anak enda jerih peti tai mangga. Peda ada rebah gegaring iya rusa nepiak iya ku didu. Mama ga ada chapuh ke nuan indai dila. Pia ku mutik bejaku ai sambil ketawa geli ati. Tudah berindau mega enda munyi tang meta mina tetuchum aja iya. Lebuh nyudah ninga utai ke sebut aya inya tadi nya baru berinau tu lalu belaba ke orang ke mayuh bendar bekejeluh ba tengah la laban malam nya tadi endang orang bujang ke ngayap ngagai chemegi. Enda gia nanya ngagai aya iya mutik laban utai ke sangka iya nya sigi asai ke betul ku ati iya din. Iya mega nyau tingat ke jaku indai tuai. Ka selalu betemu iya dalam mimpi ka madah ka diri nya ini iya. Ini iya nya sigi ngasuh iya ngayap ngagai chemegi. Tang taja pia iya enda ngasuh berinau terus ngayap chemegi dulu tang tama ba kibung apai enggau indai chemegi. Udah nya baru indai chemegi lalu madah ka anak iya orang bisi datai ngabas iya. Maka nya utai ke dasuh ini tuai nya kereja berinau. Udah nya baru iya nemu tang kemayuh nya tadi nyau bekejeluh orang ke peda iya nya dah sebelah tengah laman nya tadi sigi orang kena putus-putus ngayap ngagai chemegi. Udah nya berinau lalu ngelimpang kerandau seduai aya iya mutik. Uhh nama nuan tenyu enda baka kemari bejalai da ya. Nama nyu nadai pedih agi patung de nya pia. Ku Berinau. Au. Asai ke nyamai ga tu anak. Nasit endar ga deh ngunsut aku ngena ubat inya lemai mari. Ti enda pia kada ne agi merinsa aku pagi tu. Ku Mutik weh. Ti pia agi unsut mih lagi anak. Pia ku iya. Simpan manah ka enggai ke nyuna temu tunga. Nya. Pia ku Berinau ngajar aya iya Mutik. Ooh sigi simpan nya neh. Nyampau aku kan baya ke nya baka ke udah. Kai nyamai aku bulih nya suba ku deh. Nyin ne din ne aku bulih nya ti menua orang sepiak nyin. Nyau ka enggai kantok ke menama lugi meri aku. Nyau puas aku ngumbuk. Madi nyau ditambuh nyau deka di nama nya kambuh ka aku pedang sebilah baru iya ka magi aku. Pia ku Mutik. Dani batu ka checheli temu kitai nya Dayak. Bisi kenyap deh. Ku Berinau nguji nanya aya iya Mutik. Lama Mutik enda nyaut. Uhh asai ka bisi asai ka nadai aku kenyam anak. Bisi sekali tu tua ta asai ka bejalai anak dalam kampung. Udah nya iya meh tua datai ulu sungai dia bisi wong anak tinggi amat iya ga ringan. Datai tua dia peda aku tak bisi ibu kami ke benama Dayun. Ini endo chemegi da. Tak bisi mandi dia. Iya lumai tua mandi sereta tua nyepuh kediri semak iya dia. Aku lalu gegetar ku deh. Salah mama. Meda aku nyu gegetar. Iya lalu ngunsut aku ngena kulit langgir. Enda lama udah nya iya lalu ngasuh aku niki ke pantai meda aku nyau chelap. Niki pantai aku dok. Enti nuan nya enda chelap pia ku indi tuai nya nganti datas din agi. Nganti aku meri uchu berinau mandi dulu. Pia ku semengat ibu kami nya tadi bejako. Aku lalu niki ke pantai anak. Nya ku meda ini di dayun nya lalu meri nuan mandi. Tak macam utai ke dunsut iya agi nuan. Udah serampur dunsut iya ngena macam-macam utai dia iya lalu nyelam ka nuan peda aku. Lama dik dalam ai anak peda aku kumbai aku lu lemas. Semadi dik nyupan sut baru dia ini lalu bejako mayuh mung tai disebut iya ne enda ibuh aku madah ke nuan. Laban nya endang disebut iya dalam mimpi. Sebedau iya ngasuh nuan pulai ke tebing dia iya lalu ningkil kanak duri wi jelayan iya ke amat mayuh ke alai seduai bediri. Udah nya lalu bebali nyadi batu sereta lalu disuwa ke ngagai dia ne. Jalai pelaba aku batu ke checheli ba dalam tachu nya endang batu enda wi jelayan diberi ibu kami dayun ke nuan. Nuan meh ngimpun nya anak. Aku enda nemu guna nya tang semadi ga nuan nya bisi kenyap udah tu ila pelaba aku. Pia ku Mutik bejaku madah ke Berinau. Berinau enda memunyi laban iya endang sama bisi mimpi betemu enggau ini tuai nya ke madah ke iya reti batu anak nya dikena matak pengeraja ngulih ke pengaya. Enda lama dinga tadi dinga kenu nyau rerangai enggau ibu iya santih ngangau makai ari mua pintu. Berinau seduai aya iya perlu angkat ka mansang makai. Udah makai pagi nya dia berinau tu enda entu nyamai ngetat kediri. Enda mindah ari pelabuh iya iya mutik nya tadi. Iya lalu berunding deka mai seduai nya ke temuda kin. Ninga nya dia mutik seduai bini apan setuju ga. Pia nadai meh pengawa bepelabuh dia sehari nya. Iya anang enda ingat kita peninga berinau nya tadi nyau enda baka iya ke dulu suba deh. Iya enda agi buruk lalu enda lalu iya nya semampai ransing deka gawa baka orang bukai laban udah diberi ini tuai nya mandi. Aaa udah tembu beradu dia deh sida 30 mupuk nurun ari pelabuh. Sebedau nya dia berinau lalu nyua ke tungkat ke ditinggal ke ini tuai nya ngagai aya iya mutik. Aaa tu aya tungkat tu kena deh lebuh bejalai ngambi ke deh nyamai agi da nyingkang. Lalu tanggui tu ibu kena nuan ka. Ngambika kena laban panas enggau ujan nya enda ngachau kitai. Anang ngari ke iya deh. Madi nyu datai da langkau baru deh tau muka iya. Pia ku Berinau madah ke ibu iya Santih enggau aya iya Mutik. Seduai nya sama enda munyi ninga jaku iya nya tadi. Santih lalu nangkup ke tanggi nya ngagai pala iya lalu mutik lalu ngena tungkat nya kena iya betungkat bejalai. Lebuh sida ke bediri ba tengah laman pelabuh mutik nya tadi dia deka pansut deh anak dara besi ngagai tanju bilik lalu merening ngagai pelabuh mutik. Iya lalu tepeda ke berinau. Berinau pan lalu merening ke atas mega nya meh seduai lalu sama pesabung perening ku cherita. Nya murah indu nyu tegepang nyu tedadang tepeda ka siku lelaki ke umas iya penyigat sereta kering amat gamal begulai enggau mutik seduai bini iya. Peda ke indu nya dia berinau lalu tingat ke jaku aya iya mutik ke madah ke anak dara besi nya sigi umas iya pemajik. Amat ukai bula. Amat munyi ku mutik. Sigi tau umas iya pemajik ga anak dara besi nya. Nama iya enda tentu temu orang ke empu cherita tu tadi laban nadai madah ditu lah. Udah nya tadi sida 30 mupuk bejalai ngejang ke tengah laman mua pelabuh mutik nya tadi. Anak dara besi sigi enda bilih ilap iya nya merening ngagai bujang datai ke nyau nadai da peda iya agi berinau nya tadi. Semua orang ke ba rumah nya ke bepansa enggau mutik seduai bini iya pagi nya sigi ngerara magang. Lalu deka nemu sapa orang bujang ke begulai enggau seduai nya. Bisi ga sekeda tadi belaba ke orang nya endang kaban bini mutik datai ari menua sida iya di Rantau Abau di Kerangan Pulau. Au bejalai meh sida tiga tadi ngejang ke rumah dia deh mutik ngena tungkat tegar amat pejalai iya. Tudah san uhh santih tu baka selama meh tang utai ke nyelai da asai ke iya, iya nya berasai chelap betangkup tanggui nya tadi lalu pia mega iya ngasai kediri tak regas ari ke selama tu. Taja pan pia seruai melaki bini sama enda memunyi utai nya sama detat disimpan seduai dalam ati aja. Nyau mas pengelama sida tiga ke bejalai dia sida pan nyau deka datai semak langkau umai. Chapan ke sama bejalai enggau sida dia pan lalu ensulun beranak ke mua baka ke bisi tepeda ke utai. Nama gaga chapan nya baka nya kini anak pia ko mutik baka bejalai dulu ke sida tiga tadi. Nyadi berinau tu dudi bendar. Eh entah ka bisi te sium ke bau jelu kini ku berinau nyaut. Alai tida tiga tadi sama enda memunyi udah nya. Iya meh sida nyau datai semak langkau umai ba jerami tadi. Dia kenu ada meletup di nyawa chapan tu. Haa nya iya anak. Kan enda nyalak babi kini. Iya balat amat bekau babi kemari. Da peda aku ba lebak din makai buong pasa. Pia ku mutik bisi sangkuh dalam langkau nya iya. Pia ku Berinau nanya nya iya mutik. Bisi dom sandih aku ba tisi dinding semak dapur. Pia ku mutik meda baka nya dia deh Berinau lalu beguai nyandih ke tangga. Udah nya iya pan lalu niki lalu tama dalam langkau peda iya amat bisi sangkuh disandih ke dia. Iya lalu ngambi sangkuh nya lalu terus nurun baru ke tanah nitih ke nyawa chapan ke nyalak din da lebak din. Enti ditu dulu seraya aku ke ngabah nama utai ke disalak chapan nya. Pia ku Berinau mulut iya bejaku kaki iya mengkechit belanda ke baruh kin ke lebak kin. Nya meh seruai melaki bini sama enda munyi meda ulah Berinau ke sikar amat tegar sereta mega cergas amat da peda seruai iya. Utuh amat ti dong Berinau nya tak lalu selama iya diau enggau tuan wai antih. Pia ku tudah mutik wai. Iya meh madu enda tang kada mih iya nya ka diau lama pulai enggau tua. Ukai tua tu baka ke bisi utai merinsa mensena pia ku tudah santih nyaut nimbal laki iya. Iya jalai ba tusun ti ketujuh tu uhh ngatu ditu dulu meh kitai au nama enda utai keresalak chapan nya. Ok ba tusun ke lapan nya ila kitai nemu nama utai ke salak chapan nya au. Alai ke sekali tu kitai beserara ditu enti kitai ke bulai baru ba tusun ti ke lapan. Upok ku au bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita. mensia amat lala enggau aya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang.